السلام عليكم. غنشوف معكم التمرين اللي مأخوذ من الفرد. كنتمنى تكونوا حاولتوا معاه، وإلا مازال ما حاولتوا دونك ديروا بوز وحاولوا معاه. كاينه واحد الفكره مهمه في هذا التمرين هذا. دابا نشوفوها في لي سويت، وهي فاش تبغوا تحسبوا الليميت ديال يو ان هادي. دونك غنشوفوا واحد الفكره. نبداو. اللي كان ديجا خدم التمرين وهاد الاسئله الاولين ما بقى فيهمش ادنى صعوبه، دونك يدوز يخطي في لا فيديو ويدوز لا بارتي اللي فيها لا سويت. ولكن انا غنبدا نجاوب على الاسئله من الاول. عندنا هادي هي اف، هذا دي دو اف. بوغ لو كالكول دو ليميت بلوس لانفيني بيان سور غتعطيك بلوس لانفيني، في الزيرو عادي دونك هذا تعطيك موان لانفيني. هذا باينه. لي برونش انفيني. بي بي دونك حسبنا الليميت ديال اف دو اكس بلوس لانفيني، عطاتنا بلوس لانفيني. غنحسب الليميت كون اكس تنفيغ بلوس لانفيني de f de x sur x est égal limite quand x tend vers plus l'infini. Qu'est-ce qu'il va me donner? 1 sur 2 moins 1 sur x plus ln de x sur x. Celle-là tend vers 0, l'autre tend vers 0, donc elle est égale à 1 sur n. دابا باش نحسب الليميت في f de x على x تعطيني a. دونك غنعاود نحسب الليميت quand x tend vers plus l'infini de f de x moins ax. ax في هاد الحالة a هو ان دومي. نشوف شنو غتعطيني. دونك كتساوي ليميت كون اكس تنفيغ بلوس لانفيني. دونك غيبقى لي موان زان بلوس لان دو اكس دونك est égal à plus l'infini. Qu'est-ce qu'on déduit? On déduit que CF elle admet quoi? Admet une branche parabolique aux directions de la droite y est égal à ax. a في هاد الحالة هو ان دومي في x. دونك CF il admet une branche parabolique aux directions ديال la droite. دابا calculer f' de x. On a f, تقول f est dérivable sur هاد l'intervalle 0 plus l'infini. ضروري نكتبها. On a f' de x est égal à quoi? Est égal à 1 demi plus 1 sur x strictement supérieur à 0 pour tout x menant de l'intervalle. Donc f est strictement croissante sur r étoile plus. Tableau de variation serait comme suit. 0 plus l'infini f' de x. F n'est pas défini en 0. F' est strictement positif. تالي f غتكون strictement croissante moins l'infini plus l'infini. دابا شنو قالك؟ montrer que f donc réaliser une bijection de D vers un intervalle G à déterminer. Donc تعمل تقول f il continue sur D avec l'intervalle. Donc f est strictement croissante sur D, d'où f réalise une bijection de D هو 0 plus l'infini vers G اللي كيساوي f ديال هاد D واللي كيساوي moins l'infini plus l'infini. On déduit que l'équation f de x est égale à 0 admet une unique solution alpha et que alpha est strictement supérieur à 1. Donc ça fait la bijection. Comme f réalise une bijection de D vers G et 0 appartient à G, donc il existe un unique alpha qui appartient à D, tel que f de alpha هي اللي عطاتنا هاد الزيرو اللي كاين في G. Tout simplement, voilà dans la table de variation. Donc 0 كاين هنا في l'ensemble d'arrivée و f bijection من هاد D vers هاد G. Donc il existe un unique alpha في D tel que f de alpha هي اللي عطاتنا 0. Alors باش بقى شي سؤال هنا؟
et que donc alpha unique il y a une bijection un unique alpha تذكر بأن alpha parce que c'est bijection montrer que alpha est strictement supérieur à 1 donc ça met bien sûr la monotonie de f لأنها strictement croissante غتقارن f de alpha مع f de 1 خصك تلقى f de alpha كبر من f de 1 لأن f est strictement croissante donc on a f de 1 est égal à quoi نحسبها هنا f de 1 est égal à moins 1 demi moins 1 demi inférieur à f de alpha qui est égal à 0 et donc f donc est strictement croissante donc فاش ندخل بالتالي ندخل ب f moins 1 de 1 donc غتعطيني 1 يكون strictement supérieur à alpha parce que f est strictement croissant بالتالي f moins 1 تكون هي كذلك strictement croissante تخرج تبقى عندي 1 inférieur à alpha اولا تمونسيوني لا مونوتوني ديال f وتكتب la réponse. Alors, 2. Montrer que on a pour tout n de n étoiles, un bien هادشي 2. Quel que soit n de n étoiles, donc on va montrer qu'il existe un unique un de r étoile plus, tel que n fait un est égal à 1 sur. Donc bien sûr, on de la même méthodologie de la bijection, c'est-à-dire on va montrer qu'il existe un unique un qui appartient à d, il est r étoile plus, tel que f de un, donc n différent de 0 est égal à 1 sur n, donc n خصنا نجيبو لهنايا صافي la bijection. Comme pour tout n de n étoile هاد an هاد ان كاين هنا 1 sur n bien عفوا 1 sur n 1 sur n كاين في l'ensemble d'arrivée في الجي donc il existe un unique un de d tel que f de un est égal à 1 sur n parce que f réalise une bijection de d vers g. هذه هي la justification. la même méthodologie باش تبين ان un اكبر من alpha pour tout n de alpha donc غتقول تقارن f de un مع قلنا donc bien sûr pour tout n de n étoile f de un qui est égal à 1 sur n strictement supérieur à f de alpha qui est égal à 0 donc et comme f est strictement croissante la croissante on aurait alors que 1 sur n et non يعني فاش ندخل ب f moins 1 غتبقى عندي donc un strictement supérieur à alpha la monotonie du f. D'abord étudier la monotonie du un pour tout n de n étoile bien sûr. Donc tu vas comparer f de un مع f de un z. Toujours on exploite la monotonie de f. Et f de un est égal à 1 sur n. Donc strictement supérieur à f de un plus 1 اللي كتساوي 1 sur n plus 1. Donc غتقول comme f de un est strictement supérieur à f de n plus 1 et f est croissante sur d, donc on aurait alors que un est supérieur à n plus 1. Donc la suite هذا c'est un par exemple هذا un terme فاش تبي ترمز لا suite خصك ديرها entre هادو وتشوف n منين بادي من n étoile donc n est croissante non elle est décroissante donc elle est décroissante et minorée par alpha donc elle va converger une AD عندك هي انها تكون كتكونفيرجي في هاد الفا. فكره اخرى هنا كذلك مازال ما عطاوك هاد الليميت غتكون فيها ديفيكولتي يعني غتكون فيها ان فورم انديتيرميني يعني هاد اي ان غتكون كتكونفيرجي في الفا. هادو سو سون دي زيدي ولكن انت خصك ديمونطري سا. دونك حنا بينا ان دي كرواسونت مينوري بار الفا دونك il convergent puis on détermine الليميت. هذا هي الفكره اللي غنشوفو دابا كيفاش نحسبوا هاد الليميت ديال هاد ان. دونك شنو حنا عندنا كنعرفو غير اف يعني خصنا اون دوا اكسبلواتي اف. on a quel que soit n de n étoile وراه اي سؤال راه السؤال اللي عطاوك خصك تستعمل راه هاد اف دو الفا ايت ايكال ا زيرو ما عطاوهناش هكذاك راه غنحتاجوه
في هذا السؤال نجي بالضبط اف، قلنا اف دونك هاد يو ان كنعرفو اف عندنا ليها كيلك دوني، اون فوا اكسبلوت اف دو يو ان ايت ايكال كوا ان سور ان. وبالتالي في الليميت دونك يو ان شنو كتساوي؟ عندنا اف بيجيكتيف، دونك تمشي تاع بالإيكيفالونس لأن هذا تمشي منا ولا منا راه بيجيكسيون. دونك يو ان كتساوي لنا اف موان زان ديال ان سور ان. دونك c'est équivalent à dire que هاد limite de quand بالتالي فالlimite quand n tend vers plus l'infini ديال un est égal à limite quand n tend vers plus l'infini. هنا فاش غنمشيو ليكيفالونس هنا ما دابا راني درت limite donc limite quand n tend vers plus l'infini ديال un est égal à limite quand n tend vers plus l'infini ديال f moins 1 ديال 1 sur n est égal à quoi? Limite quand n tend vers plus l'infini de 1 sur n est égal à quoi? Est égal à 0. يعني كيساوي لنا f moins 1 لو 0. هنا عندك الليميت، هنايا الليميت غتحسب الليميت ديال هادشي كتبدا من في هادشي اللي في الانتيريور. دونك est égal à quoi? à alpha. دابا الليميت ديال يو ان est égal à alpha حنا بيناها. عقل هاد لا ميثود اللي استعملت دابا هذه فكرة تقدر ما تكونش خدمتو بها من قبل. الوغ دونك هادي 3 اون ديدوير كو بوغ تو تيرم دو ان ايطوال عندي دابا هادي راه باينه، هادي ما فيهاش شي حاجه. دونك صافي tu fais juste la différence de f de un moins f de alpha صافي وكتفاكتوريز فاش دير f de un moins f de alpha تلقى هادي دابا. دونك مكانلاش هادي بي montrer qu'il existe un C est égal donc qui appartient à cet intervalle là tel que t'entends. دابا هادي راه باينه بانت لكم. هنا on va utiliser taf 3b. On va appliquer taf sur quelle fonction? Bien sûr la fonction f bien sûr. On a f est continue sur alpha bien inférieur à un exactement. Donc f est dérivable sur l'intervalle alpha un. Donc d'après taf نتا غتكتب لو تيوريم دي زاكرواسمون فيني انا اختصارا وصافي صباح الوقت. طاف il existe un C qui appartient à l'intervalle alpha un tel que f de alpha moins non f de un moins f de alpha sur un moins alpha est égal à f' de c. f' de c اللي حسبتوها هي غتعطيكم c plus 2 sur 2c. Donc f de n c'est quoi? C'est 1 sur n. f de alpha هي 0 donc قلنا f de n هي 1 sur n. f de alpha donc هاد n غندير به هنايا 1 sur n ونعمل به c'est-à-dire maintenant نفوت المقلوب كلشي غيتقلب n sur un moins alpha est égal à هادو غيتقلبو 2c sur c plus 2 de le résultat demandé. On déduire la limite ديال هاد l'expression n في un moins alpha. دابا n tend vers alpha هادي expression donc هادي 0 في n donc forme indéterminée. Donc on va exploiter par exemple b. Alors 3c. دابا هاد un il tend vers quoi? Il tend vers alpha. وهنا عندك alpha يعني هاد c il tend également vers alpha. يعني الليميت ديال هاد الليميت فاش ندخل بالليميت على هاد l'expression غندخل حتى هنا كذلك بالليميت quand il tend vers plus l'infini. Donc il va me donner 2 alpha sur alpha plus 2. Là بغيتي par exemple بلونكادرومون عندك 2c
et encadré entre 2 alpha et 2 un, et 2 plus c, 1 sur 2 plus c, encadré entre quoi? 1 sur 2 plus un, 1 sur 2 plus alpha. دابا عرفنا المقلوب. Si on fait le produit de les éléments de positifs, donc je vais avoir ça. Donc il suffit donc maintenant de calculer limite. Limite quand n tend vers plus l'infini de l'expression, et n on a dit qu'il tend vers alpha, donc il va donner 2 alpha. هذا تعطيك 2 alpha على 2 plus alpha, هذيك également 2 alpha sur 2 plus alpha. Donc limite ديال هذه elle est égale à 2 alpha sur alpha plus 2. Merci pour votre attention et à la prochaine.